Ломанца Ӏохкуш ширачу яртех цхьаъ ю Тевзан. Цунна гонахь ю малхбалехь Элистанжи, Хоттане, къилба малхбузехь МахкатӀе, Силмин-Тевзан, къилба седехь ЭгӀаштӀе. Къилба малхбузехь ломан буххара хьаьдда догӀуш ду Басхи. Юрт хьалха ара юххехь йолчу юьртахой Далла Ӏамал еш схьабаьхкина. Цу хенахь цигахь билггал маьждиг хилла я ца хилла хууш дац, делахь а цу хенахь Далла Ӏамал йойтуш юьртахошна хьалхаваьлла Казанера хьуьжарехь дешна волу Атиевлара вахархо Байзет. Цул тӀаьхьа юрт шовданаша охьаеанчул тӀаьхьа бахархоша шайн ницкъаша, шайн таронехь, ТогӀи чохь лаьттанах буьйда кибарчиг а еш, эвла йистехь, басе тӀехь хӀинца долу дуьххьарлера маьждиг дина. Сан 80 шо сов ваьлла, 81 шо ду сан. ТӀаккха хӀара юрт дӀо лам юххехь хилла. Этахь маса цӀа хилла хаа, цунна гӀаьхьа нах хилла оцу хенахь. Махка тӀе а ца хилла, Хоттани чу а ца хилла, Эрсанинчу хилла, ЭгӀаш тӀехь цхьа жима лахийса цӀенош хилла. Юха эцхьа Ӏаш болчу хенахь, имам Шамил лаьцначул тӀаьхьа гӀалгӀазкхий хьалабаьржина. Кхуза хьалабаьржича, уьш Шелара нах баьхкина оцу араюхахь болчу нахана тӀе. ТӀаккха иштта баьхкина уьш, иштта гӀалгӀазкхий хьалабаьхкина, Ведана а бахана, Эрсанинчу а хьалабаьхкина аьлла, Ӏаьржа ахке кӀел дахара шаьш бах, тхан ден дас. Шайн тоьпаш эцна. Ӏаьржа ахка дехьа гӀалгӀазкхий схьа а кхаьчна, сехьа охьахевшина шаьш долуш тхан поп тӀехьа. ДӀаса тоьпаш кхуьйсуш Ӏаш, шега молха дийхира бах шелахочо, юххе Ӏаш волчу молха кхачийна шен, дӀа говра хьалха хьийзаш волчу эпсарна топ кхуссур яра ша, молха лохьа аьлла. Юха ша молханна барам а баьлла, и топ юза а юьзна. Цо топ кхоьссина, и кӀур дӀабаьллачул тӀаьхьа хьала айлуш шен яхьана цара оцу шелахочун бага топ тоьхна, и шелахо вийра шайн, вай тоьлур дац хӀинца, вай доьзалш кӀелхьара баха беза вай аьлла. И шайн дакъа а дадийна, хьадаьхкира шаьш, чехка дуй хьуна, и дакъа дӀа а доьллина, сихонца шайн доьзалш а зама тӀе хьаладевлира шаьш. Юха хьаладевлла шаьш дуй хьуна, гурахь дара иза, говрашна охьа а юхуш, шайн хьаьаш хьала а хьоьхуш. Кхин гӀазкхий гуча а ца вера, дӀа ойла йича уьш, шаьш дӀалевчкъина, шаьш ора чу оцу Ӏина а долийтина, тӀелата бохку моьттуш гӀазкхий юха бахана хиллера бах. И Ӏа цигахь даьккхина цара хьуьнах оцу лаьттах, шайна-шайна, хӀинца а лаьтта шу и меттиг. Масийттаза хьежнас уьш Ӏийначу метте, шайна-шайна лаьттах тоьлуш йохуш, Ӏан дӀанисбелла. Юха бӀаьста яьлча чу охьабуьсуш хилча, чу баьхкина уьш. Чу баьхкича дуй хьуна, и хи кӀезиг долуш, оцу юххехь цхьа хара яра йиллина, юьртан дукха а хи ма деза. И охьадогӀуш долу доккхий километр сов генахь дара царна. Вай охьадаха деза, хӀо меттехь шортта шовданаш а долуш. Хьун дӀаяьккхичхьана, хаза меттиг ю, яха шера а йолуш. Иштта малхехь тевжина басо а йолуш. Тевжина аьлла цунах яхна ю, и дӀо басо бахьана долуш яхна ю кхунах цӀе. Баккхийчу наха дийцарехь, хӀара Далла еза гӀишло еш кхузахь къахьегна кху юьртарчу бахархоша а, иштта цара йолах бахкина тайп-тайпана къаьмнийн говзанчаша а. Маьждигна уллохь цу хенахь дуьйна лаьттина кху юьртара а, кху гонах Ӏохкучу ярташкара а бахархошна юкъахь Ӏилма даржош, Делан калам Ӏамош йолу хьуьжаре. Цу хьуьжарех беркат эцанза нагахь доьзалхо висина вац Тевзанахь. Оцу паччахьан заманахь, хӀара маьждиг дина дукха ялале, оцу маьждигна тӀехьа, мутаӀеламаш Ӏамош а дуьйна, бусулба дин, шордеш, даржош дуьйна, и хьуьжар кхоьллина, хьуьжар ду, иза медресе волу. И хьуьжар дуьйна, и оцу хьуьжарехь дуьххьара дуьйна, хӀокху да дуьйна, хьеха а хьоьхуш дуьйна, Ӏелам нах хилла хӀокху юьртахь дуьйна, массо а ярташкахь санна дуьйна. Эццехь оцу хьуьжарехь хьоьхуш дуьйна, хилларг мила ву хьуна аьлча, Джабраил молла бохуш. Цуьнан ваша Махьмуд. И Махьмуд, дашна ала мегар ду, и кхалхар нисделлачу хенахь, Тевзан кешнашкахь ду, кхаа дийнахь буьйсанна баккхийчара дуьйцуш ду, дукха ледара а ву со, дӀаяздина а ду со, нур лепаш хилла хьал дуьйна, стигала ду. Оццул Дала, къайле елла стаг хилча тера ду и, тӀаккха жима стаг хилла и, зуда яло дан а хилла и, тӀаккха иштта, и Джабраил моллас дуьйна. Оцу дуьйна Махьмуда, тӀаккха цул тӀаьхьа дуьйна, Сулайм молла бохуш Ӏаьндар дуьйна, кхузахь дуьйна, юьртахо, цуьнга яха а яхийтина, шен доьзал болуш Сулайм молла, цо дуьйна, кхузахь хьоьхуш хилла. ТӀаккха, юха цул тӀаьхьа дуьйна, Зока молла бохуш хилла. И Зока молла а хьоьхуш хилла, ШепаӀ молла а. И Зока молла оцу Ӏедал къизалло, 1937-чу шарахь дуьйна, бехк-гунахь доцуш, хьо молла ву, ахь дуьйна адам, талхош ду, хьо дуьйна, долчу Ӏедал дуьйна, низаме дӀадоккхуш ду аьлла, иза дӀа а вигна, хӀаллаквина. ТӀаккха, вай, дуккха а кхузахь дуьйна, моллаш а, Ӏелам нах хилла, цул совнах хӀун ду хьуна аьлча, оцу хьоьхуш болчара дуьйна, хӀокху юьртахь дуьйна, Ӏаьрба йоза, Ӏамоза деша стаг хила а ца хилла. Дукха молланаш бевлла кхузахь дешна, кхетий хьо? Юха дуй хьуна, вай кхузахь маьждиг дан деза, иштта вай хӀара меттиг хилча аьлла, массо а адам дага а девлла. Кхузахь иштта гӀоле волу-волуш наха гӀола а дина, Ацхабой, Капхердас, Хьозус гӀо а дина, до, ГӀовдахана а до, гӀо а деш, юьрто дакъа а лоцуш. ХӀара маьждиг дина цара. Веданара, Эшалхотера нах хилла кхузахь доьшуш. ТӀаккха царах молланаш бевллаш, билгал бевлла, Къуръанаш дешна, хӀокху эвлахь мел волу моккха массо а борша стаг вара хӀетахь. ТӀаккха иштта молланаш бевлла, хаза дуй хьуна сан бусалба дин долуш, хаза баьхна хӀокху эвлахь нах. ХӀара маьждиг хьурмат. ХӀинца а таханлерчу дийнахь хьадогӀуш хӀокху чу дуй хьуна, эвлаяаш листина хӀокху маьждиг чу. Кхетий хьо, Шерара Суайп-молла а ихна хӀокху чу. Тхан устаз волуш волу. ТӀаккха и тхан ден дешича Махьмуд и эвлаяъ вара, и хьуьжарахь Ӏамош, бераш Ӏамош волу. Цунна цӀехь зиярт де аьлла, Ташкичуьра хабар даийтира бах тхан дас. И цунна тӀехь оцу шарахь шаьш зиярт динехь, хьардаьлла хьийзаш Ӏедал дара бах, дешна хӀаллакбеш. Цу ширачу хенахь мелла а кхечу куьцехь хилла Тевзанара маьждиг. Поппаран кибарчигех доьттина маьждиган биъ а са чӀагӀонна лоцуш еттинчу кибарчигех дина сонеш хилла. Иштта еттинчу кибарчигех доьттина хилла кху маьждиган къилба билгалйоккхуш стигалан лакхийне кхевдинчохь сацаелча санна лаьтташ момсаран пенаш. Я шелачу Ӏаьнан шелонна дуьхьал делахь а, я кибарчиг буйда хиларна чӀагӀонна делахь а, маьждиган пенаш 1 метр герга стом доьттина хилла говзанчаша. Маьждиган кораш цу хенахь лелачу куьйган говзачу аьчкан пхьераш йина кечйина чӀагӀош хӀинца а ша исбаьхьа куц-данца дуккха хаза ю таханлерчу дийнахь а. ХӀинца тӀаьхьо маьждиг юха карладаккхаран, тодаран белхаш дӀахьош, кораш хуьйцучу хенахь уьш кху гӀишлонан кертана хӀиттийна хьалхалерчу маьждиган безамна. ХӀара оцу заманахь дуьйна хилар цуьнан йоккха кӀорге истори ю кху. ХӀокхунна а ю, оцунна а ю, оцунна а ю, иштта дона ю. Оцу бухахь йолу и тӀекӀалехка дона, бина, йинчу хон дона, и экъаний ю, экъанаш хьалха дона, и экъанаш дона, гӀишлон йохкуш ца Ӏаш, тахана вай, бусурба стаг дӀаваьллачул тӀаьхьа дона, цуьнан дона, бусурба стаг дӀаваьллачул тӀаьхьа цуьнан чурт дона, экъанаш йохуш хилла, и экъанаш дона, мелехь ю бохуш. Цундела и экъанаш дона, гӀишлона а йохуш хилла, гӀишлона а йохкуш хилла, оцу хенахь и экъанаш йохкучу хенахь, кхунна а яхкина ю, юккъе дона, и баша а бина, олх поппур буьллуш дона, тӀе экъанаш яхкина, оцу кепара йина гӀишлош хӀокху юьртахь хьалха а хилла, масала, со волчу кертахь хӀусам а дона, иштта экъанаш яхкина, юкъахь дона, цхьа раствор йоцуш дона, йина чхонаш ю. Иштта оцу кепара йина чхо хӀокху дона, хӀокху маьждига а ю. Сел халчу хенахь шайн къечу таронех дакъалуш, юьртахоша доьттина маьждиг дукха ца лаьттира шена чохь Дела хьахорца адамийн дегнаш ийманехь чӀагӀдеш. Паччахьан Ӏедал дохош тӀедеанчу советан Ӏедало маьждигаш сийсаздеш, царех йира клубаш, складаш, я ма-дарра аьлча, маьждиг доцург массо а юкъараллин гӀишло. Тевзанара маьждиг а ца делира цу къизачу Ӏедалан хьерах кӀелхьара. Кхунах самукъадоккху клуб йинера. Оцу чохь дӀо тӀе а волий, туп бохуш вара оха дача ваша. Туп тӀе а волий, мохь тухура цо, хьадуьйла, собрани ю вайн олий. Тухуьйтура цуьнга Ӏедало. Кхин оцу чу ламаз дан стаг вохуьйтуш вацара-кх. Меттехь собрани юра-кх, иза хӀума а яцара, маьждиг майдера хӀара, туька Ӏедало йина тӀаьхьа яхьа. ТӀаккха цул тӀаьхьа дуй хьуна, вай весиг динчул тӀаьхьа чу клуб йиллина, суьйла баьхна, оцу чохь клуб яра. Оцу даьхкинчул тӀаьхьа клуб яра оцу. Оцу чохь собранеш еш, тхо, со а цхьаьна. Оцу чу а юхуш, лелла жима волуш, кино а юхуш. ХӀинца санна кхетамехь хилла, кино вогӀур а вацара со. Кхетам бацара хӀетахь. Хьо 57-й годехь хӀокху Тевзана хьакхаьчна. 17 июнь ду моьттуш оцу хенахь хьакхаьчна. ТӀаккха хьакхаьчча, тхешан карт, мар, двор мичахь хилла, со хӀумма а ца хаьа, тхан деваша вара, Шаид боху. Цо шен цӀа ваха, и воккха ма ву цунна, цо дона тхан керта вигина, лаха керта а дигна, тӀаккха юьрта юккъе вели. ТӀаккха ваьлча, тӀаккха юьрта юккъе ваьлча, тӀаккха маьждиг ду лаьтташ, хӀара маьждиг. ТӀаккха и тӀейина кхин хӀума а яц, хӀара иштта маьждиг ду. ТӀаккха хӀара дӀахецна хьалха майда ю, сийна буц яьлла, ша ерриге а цхьа а трактор, машен йоуьйтуш яц хӀокху юьрта, хатт боккхур бу бохуш. ХӀокху хьалха хӀокху юьртахь, суьйле олу-кх вай тӀебаьхкина уьш бара бохьуш. Цара ца хиллера-кх, тӀаккха хӀокху меттигехь, нийсалла тӀулгаш а кхуьйсуш, хӀокху майданахь, кхузахь цхьа а гӀишло яц, цхьа хӀума а яц. Иштта кхузахь а оьхуш, иштта лаьтташ тӀаккха хӀара клуб хилла хӀара тӀаккха. ХӀетахь цигахь маьждиг гина а дац, кхин дагахь а дац, хӀума а дац. ТӀаккха иштта кино бохуш кегий нах, тӀаккха концерте хӀотто, артисташ бохуш. Иштта дӀалаьттира хӀара дайша шайна а, шайн тӀаьхьенна а аьлла леррина дина долу маьждиг клуб хилла. Делан дашна метта шена чохь маьттаза къамелаш а хезаш, ламазан сужнехь лаьтташ бусалба нехан метта оьрсийн йира лоькху адамийн сурташ а гуш, ша шега деанчу хьолана АллахӀера собар, ийман доьхуш, замано ха харцалц. 90-й год ду-кх иза, 1990 шо хуьлий вайн маттахь даьккхича. ТӀаккха оцу шарахь хьан ден къамел дели, хӀинца динера бакъо елла, шена луъу-луъу де. Бусалба болчо бусалбане, керстане керсте, шена луъу лело бакъо елла. ТӀаккха вай хӀинца маьждиг вешан хьадеха деза. ТӀаккха тхан баккхий нах. ТӀаккха со оцу баккхийчу нахаца связан вара, цхьа деша гӀерташ хӀетахь, гулден гӀерташ, оьсина дела. ТӀаккха хьадеха дезахь, тӀаккха вай хьожур ду-кх аьлла, Ведана тӀаккха дӀа хабар дичи, 30 стаг маьждиг дезаш велахь, уьш списка а хӀоттийна, куьйгаш а таӀийна, и дӀаяйтахь, маьждиг хьалуш ду аьлла хабар дахийтина тхуна тӀаккха. О, тӀаккха хазахетта, 30 бу, уьш 50 хилла Ӏийр вац аьлла, тӀаккха куьйгаш а таӀийна, и кехат дӀадахьийти. ДӀадахьийтина, йо жоп хьан са догӀу, хьан са догӀу, цхьа бутт бели, хӀун вижуй дац. Вот Делахь ца и бан элира, аьлла, цхьаъ вахийтина тӀаккха Ведана хьажа. ХӀун хуьлуш ду? Кехаташ мичахь дайна кехаташ? Дайна, боху цара, боху, кӀентий, хӀара гӀуллакх вайн дахдала долу, боху ас тӀаккха. ХӀинца вай иштта Ӏера гӀуллакх дан, вайн бакъо елла хилчи, вай ваьшта гулам а бина, вай вешан маьждиг хьаэца деза, боху ас цаьрга тӀаккха. Иштта таханлера дийне хьакхаччалц и хьуьжар ю, хӀара маьждиг ду, тхайша ламаз хӀума а деш, тӀаккха Ӏамочо Ӏама а деш, балха воьдург балха а воьдуш, иштта схьадогӀуш ду. Маьждигна го баьккхина лаьцначу хӀара гӀишло еш дакъа лаьцначу къахьегначу нехан цӀераш шайна тӀехь яздина хилла тӀулган экъанаш схьаяха аьтто ца хиларна тӀаьхьо кхунна динчу керлачу чкъорна бухъяхар нисделла. Хьалха ширачу маьждигах дисина и чхо ю бухара. ТӀаккха и тӀехула вайна гуш йолу дона, облицовка йолу, бухахь йолу и саман ю хьалхалера дона маьждигара. А тхов полностью хийцина бу. И тхов тӀе дона хийцина бу. Цул совнаха дона, кхуьнан дона, олу-кх вай, бусалба динехь дона, дезалла, хӀокху чохь дона, Далла, Делан цӀа дора Ӏамал яр ду, цул совнаха дона, оцу чуьра араваьллачул тӀаьхьа дона, Ӏедалан низамехь дона, архитектура олу-кх вай дона, халкъ дона, туьцехь дона, исбаьхьа йина цхьана заманахь, муха йинехь дона, дика йинехь, вон йинехь дона, и говзалла юй хаар, ширалла юй хаар йина дона, и йоьттина и экъанийн чхо а ю, бухахь дона. Цул совнаха дона, и кибарчигаш, саманийн кибарчигаш ю, тӀаккха цул совнаха дона, хӀинца вай гуш воккха да дона, гуш йолу дона, хӀокху корехь хилла, корехь решётка олу-кх вай, хӀокху кепара дона. И чу стаг ца валийта а дона, паргӀат хилийта а дона, йина дона, хьалхалера заманахь, оцу говзанчаша дона йина, и дона, аьчка и уьш дуьхьалонаш хилла, хӀинца оцу картана йина а ю. И агӀо ю. Ткъа цул совнаха хӀокху коьрта дона маьждиг куц хӀун ду хьуна аьлчи, кхуьнан момсар ю. Момсар. И момсар оцу хене а дона, муха делахь а дона, шайн дона, цхьа говзаллица лаьттахь яийна цара. И лаьттахь яийна, лаьттара хьала дона, маш туьйсуш дона, иштта цхьана и подъёмный кран ца хилла оцу хенахь, цхьана хӀума, цхьана говзаллица дона, буьххье хьалаяьккхина-кх цара, хьала а яьккхина, къовла а къевлина, оцу кепара ду и момсар, иза дона. ХӀинца хӀара гуш йолу момсар, иза кхоалгӀа хийцина ю, цул хьалха шозза хийцина. Уггар хьалха лелиг иза шира момсар хилла. ХӀара хӀинца басаршца керладаьккхина лаьтта юьртан-маьждиг Нохчийчохь долчу ширачу маьждигех цхьаъ ду. Халчу хенахь шайн доьзалшна хала напагӀа лохуш, доккхуш баьхначу вайн дайша шаьш юкъарлахь вовшахтоьхначу рицкъанах цхьа жимма а хьолах тоьлла хиллачу юьртара бахархоша дина гӀо бахьана долуш, кхин цхьаъ Делан хьахона, Далла Ӏамал ян, Делан цӀа совдаьлла Нохчийчохь цу заманчохь. ХӀинца молла цхьана меттехь дона, дӀаоттий кхойкху, оцу хенахь дона кхайкхар муха хилла, момсар хьала а волий, оцу хӀора шен кора дона, дехьа цхьанхьа кхойкху, вукхунна дехьа волуш, иштта кхойкхуш, го боккхуш, хазийта, юьртана хазийта, оцу кепара дона иза кораш дуьтуш хилла. Цу заман чохь хӀара маьждиг хаза нехан санна йоккха гӀишло хилла. Тахана а кху юьртарчу нахана рузба дан, Ӏийд дан а тоам болуш долу. Кху чохь ламазна 100-300 стаг дӀатарвала аьтто бу. ВорхӀ бохуш хилла хӀара маьждиг, хӀара меттиг ерг. Даьхни долуш хилла, юха цуьнга аьлла: «Делахь, ворхӀ, хьан даьхни дара, хьуна лакха меттиг лур яра, хӀокху тӀехь маьждиг дайтахьара, хӀокху меттиг тӀехь». Цо дайтина ду хӀара маьждиг. Шен меттиг, хӀара меттиг дӀа а елла. Цунна дӀалакха меттиг а елла, иштта хьаяьккхина, ворхӀ-ханера хьаяьккхина меттиг ю хӀара. ТӀаккха шен ницкъ болчо, шен ницкъ бергдеш, хӀара маьждиг дайтина, вайн ден да ву и Хьоза бохуш верг. ТӀаккха цара шайн чарх хьерий, шайриг хӀуманаш йолуш бара уьш. Цара метте гӀо а деш. ТӀаккха хӀинца баккхийчу наха, хьалха соьл баккхийчу дийцара, гӀазкхий бара бах хӀокхуза балийна и Мамсур юрташ. До дехьара цӀенош долччара хьа цара цхьа мос дийна. Карчош и Мамсур. Керчош, керчош хьалаяьккхира бах, и цхьа каран ца хилла. Къахьоьгуш болх бина цара. Бала хьегга наха дуй хьуна, баа ду. ХӀинца хӀара санна заман бакъдерг дийцича, паргӀат зама йиъна яц. Вайн дайшна а ца йиъна, цхьанна а ца йиъна. Я кхул тӀаьхьа Дала гал ма долуьйтура хӀара. Дала тӀаьхье беркате йойла хӀокху заман. Тхайна ма луъу ламаз а до оха, тхайна ма луъу маьждигехь кхайкха а кхойкху, терахь а до, марханаш а кхобу. Массо а кегийнаш имане богӀуш бу. ТӀаккха 70 шарахь совет Ӏедало дуй хьуна. Мархин баттахь марха хӀунда кхобуш, бага хӀумаш теӀаш, ишколехь бераш царна хьийза а деш. Иштта лелла ма ду вайн нах. И ламаз дан а ца буьтуш лелла бу, хӀинца дуй хьуна. Бакъдерг дийцича, адам имане догӀуш ду Дала мукъ лахь, Дала имане а Дала дойла вай. Ма хала дина хир ду-кх хьо шира маьждиг тхан дайша. Гихь ца беанарг мохь боцуш, куьйга ца динарг дезар доцуш, шайна ца къийдинарг рицкъ доцуш. Ма хам пусар дина хир ду-кх цара шаьш сица, цӀийца нисдеш йинчу кху гӀишлон. Ткъа вай, исбаьхьа куцлуш доьттина, хазачу басаршца кечдина, сийлахьчу Къуръанан йозанашца кхеллина, массо а аьттонашца кхочушдина, бусалба нахана аьлла нигат дина, ерриге а Нохчийчоь къагош дӀахӀиттина беркате маьждигаш иштта хам пусар дарца, лерам, ларам барца, ваьш зерате ихарца билгал дохий те?